Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ a tara moo miŋ ye a loŋ ko wo be dookuwo la mansakundaa, anduŋ a be a la salary soto kaŋ ne, niŋ i toora kuu te a kaŋ, n baadiŋolu, wo ye ka a la dimbaayaa balundi noo le. Bari fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo kaŋ, i maŋ i faŋo balundi noo, i maŋ i la dimbaayaa balundi noo, i ko n batu, n na kodoo taa, n na naafuloo taa, n na taa niŋ baa kuyi la. Wolu ye taa niŋ baa kuyi la, i ka wolu murundi naŋ. N baadiŋolu, i ye a maŋ tooɲeeroo taa ɲiŋ kuwo to baŋ? Bari Kunta Wurunkoo fele, quartier fayi miŋ ye, hani saayiŋ i be a la joo landi kaŋ a ye. A be siiriŋ ɲiŋ dulaa to. N ko, UDP la moolu ka taa le ka naa, aniŋ i la députélu ka taa le ka naa. Bari niŋ i ye a je n be ɲiŋ ke la, Barrow la government o ɲiŋ, a maŋ confidence le soto ɲiŋ government la. A ye a loŋ ne ko ɲiŋ mansakundaa miŋ be looriŋ, future te a la. Ate be palaasoo miŋ to, future te a la. Wo le ye a tinna niŋ a siita America, a maŋ paree siyaa la naŋ. Bari a ka a joo le, Gambia diŋolu be a joo kaŋ ne. Aniŋ i ye quartier le faa ate ye, ate ye dookuwo soto le. Bari Gambia diŋolu miŋ maŋ dookuwo soto, wolu be tooroo miŋ kono, wo ye wo wulindi jaŋ ne, wolu taata ɲiŋ baa kuyi la. N baadiŋolu, n ka a le ko niŋ a tara opposition o la siiraŋo loŋ miŋ ti nuŋ, kaŋ nuŋ IEC ye election o kumandi. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, hani election o le keta ɲiŋ dulaa to, ali kana a fayi mansa la moolu ye, because of miŋ mu, mansa la moolu faŋo maŋ confidence soto i la mansakundaa ye. Niŋ i ye a je bii, itolu la chairman o ka bori a la bankoo kaŋ, anduŋ a be dookuwolu la. A ka a fo moolu ye ko santo kumoo, n be feŋ ne to jaŋ, niŋ n ŋa wo soto doroŋ n bi naa la le. Gambia diŋolu be ite joo kaŋ. Ite ko Gambia diŋolu le ye quartier fayi ite ye. Yeah, assalamu alaikum. Odi Boy for UDP 100%. N be ali kontoŋ na ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo, aniŋ ali baadiŋmaalu doroŋ. Odi Boy, bii wo kaŋ n na audio be ke la miŋ ti, n na tannu Kunta Wuuru. N baadiŋ Gambiyanoolu, n be Kunta Wuuru le. Baawo election o le keta Kunta Wuuru miŋ ye a loŋ ko puru Gambiyanoolu loŋ. I naata moo tomboŋ, i ko mansa la moo le winta jee. Bari mansa la moo, i taata Amerika le. Biriŋ i taata Amerika, i ko chairman soolu le benta jee, aniŋ i la assistantolu. Wolu le taata mitinoo la jee puru bankoo la ɲaato taa. Baawo moo bee ka taa tombondiroo la muntolu to tubaabuduu. Bari niŋ mansakundaa i la tombondiri moo miŋ ye a loŋ ko wo le be Kunta Wuuru. N baadiŋolu, wo le ye a tinna n ka a le ko tawundanteeyaa le be Gambia kono. Mansa la moo miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la, Gambia diŋolu be a joo kaŋ. I ko quartier fayoo le keta a winta, Gambia diŋolu be a joo kaŋ i la kodoo la. N baadiŋolu, niŋ wo taata Amerika bii, wo ye naa ne salayi. A taata muruŋ na naŋ, n be wo le fo la. Baawo a taata luŋo miŋ na jee, a la waatoo banta le, a ɲanta seyi la naŋ ne. N baadiŋolu, niŋ ntolu la fondinkee ka taa baa kuyi, ka naa i ka wolu murundi naŋ. Fo niŋ Kunta Wuuru la ɲiŋ kendiŋo niŋ. I te a murundi la naŋ noo baŋ? I si a murundi naŋ noo, because of miŋ mu, Gambia ye embassy soto le in America. Miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye Amerikanoolu safee, a tandi i la ko, n na moo le naata jaŋ. Bari a maŋ paree seyi la, anduŋ bankoo la palaasoo le be a bulu, a maŋ kuu ke bankoo kaŋ miŋ si a tinna a ɲanta sii la jaŋ, a ɲanta muruŋ na le. Amerika be loodaa taa la, i be a murundi la naŋ. Bari miŋ ye a tinna i maŋ wo ke, mansa la moo loŋ. Aniŋ niŋ i ye a tara fanaŋ opposition o loŋ miŋ ti nuŋ, kaŋ i ye by-election o ke ɲiŋ dulaa. Bari n lafita a loŋ na, fo niŋ i be a joo kaŋ ne hani saayiŋ baŋ? Fo niŋ i be padiyamoo dii kaŋ a la le hani saayiŋ baŋ? Gambia diŋolu lafita wo le loŋ na. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ ne be keeriŋ Kunta Wuuru. Miŋ ye a loŋ ko Kunta Wuurunkoolu ko i la chairman o borita le de. Haa, woto saayiŋ n be a niŋ daani la IEC bulu ye election o kumandi. So niŋ n ka a tandi le ko Barrow la mansakundaa a ye Gambiyanoolu fail le. Niŋ n ka a tandi le ko fanaŋ Gambia koleyaa le bi jee. Niŋ i ye a je chairman bumburuŋo be bori la, a be a la naanee salaŋ la. N baadiŋolu, i ye kii dookuwo miŋ na, ite ye a loŋ ne ko i la mansakundaa te wo dookuwo ke la noo Gambia ye. Wo le ye a tinna niŋ chairman o borita, hani saayiŋ a maŋ naa naŋ, Gambia diŋolu ko i suulata moolu la niŋ siiraŋ kaŋ. Fo Adama Barrow la moolu be muruŋ na jee baŋ? Bari i be lafi la le ka taa election o la. Woto n ɲanta taa la by-election o la le Kunta Wuuru. Baawo moo miŋ be siiriŋ jee saayiŋ, i maŋ quartier fayi wo ye de. Miŋ be siiriŋ siiraŋ kaŋ saayiŋ, i maŋ quartier fayi. Woto Gambia diŋolu, Naafuloo miŋ be soto kaŋ, Kunta Wuuru, jamaa le ye a loŋ fo a be kasaara kaŋ ne baŋ? Fo mansakundaa be kodoo taa kaŋ wolu bulu le baŋ? A la député niŋ maybe mansakundaa be wo le loŋ na ko de ka kartee fayi wo ye, miŋ keta Adama Barrow la moolu ti. Because itolu lafita miŋ na, niŋ i ye a tara wo ka kodoo ɲiŋ ka a dii itolu la, woto i be a ke la i la chairmanoo ti, i be kartee fayi la wo le ye. I be wo le londi la. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ali kana ali la kartee dii Adama la. Adama fele ka moolu murundi naŋ. Bari saayiŋ itolu miŋ na moo bolita duŋ, anduŋ Gambia la embassy le be in America. Niŋ a loota ɲiŋ na kuwo la, aniŋ sooma, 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 i si a fayi naŋ Gambia kono. Bari i maŋ loo a la foloo, i be siiriŋ maa le be miŋ kuwo to. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ali finti, ali ye a tandi IEC la ko, ɲiŋ siiraŋo be kensendiyaariŋ ne. Kunta Wuuru la siirantiyo a borita le. Woto Adama Barrow la mansakundaa ye moolu fele le de. Niŋ i ye a je moo be bori la a la bankoo la, anduŋ i be ate joo kaŋ thousandolu le la. Gambia diŋolu be bankoo kaŋ, i maŋ tara wo salary receive kaŋ. Bari i ye palaasoo le dii ɲiŋ na, chairman bumburuŋo. A ka bori. Niŋ moolu ka bori ka taa ɲiŋ baa kuyi la, ali ka a fo i naa wolu deport naŋ. Woto i maŋ ɲaŋ na wolu deport la naŋ de. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ ne be Gambia. Wasalaam, ali abaraka baake, ali maŋ tiɲaa na kayira la. N baadiŋ Gambiyanoolu, oppositionoolu, ɲiŋ mu ali la keloo ti saayiŋ, woto saayiŋ ali wuli, ali ye IEC safee, ka a tandi i la ko, ɲiŋ siiraŋo a be kensendiyaariŋ ne aniŋ saayiŋ de. Adama Barrow la ɲiŋ chairmanoo miŋ taata de, a borita le de. Haa, a borita le. Miŋ be siiriŋ siiraŋ kaŋ jee, a borita le, woto ntolu be lafi la by-electionoo la. Aniŋ Adama Barrow la moolu le be a win na koteŋ. Bari moo ɲanta tara siiriŋ ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Woto Gambia diŋolu, i be ali tooɲee kaŋ ne. Niŋ i ye a je Gambia diŋolu be taa la baa kuyi la, bataa miŋ be bankoo kaŋ ne. Bari chairmanoo ye a tandi le. A ye a tandi le ko faŋ ko, ate la ɲiŋ kodoo i be a joo kaŋ miŋ na, wo maŋ ate samba dulaa, wo niŋ a la dimbaayaa la, a maŋ a samba dulaa.